Artlist.io. Nous ne cessons de vous remercier juste pour cette marque de familiarité, cette marque de confiance. Ce qui va renforcer vraiment les liens familiaux, de connaissance, d'amitié et de prospérité, bien entendu. Donc, en cela, nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala de manière infinie. Après cela, nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de vraiment donner la salat à son bien-aimé Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Une paix infinie et puis qu'il lui accorde vraiment la place qu'il mérite. Pour cela, vraiment, je voudrais vraiment que tout le monde se joigne à moi. Je remercie Awaya Nsane Kiti, qui est ma femme, que le témoignage de son père ici et à la femme de son père à vérifier tout cela. Parce que depuis qu'elle est là, elle continue à se battre. Ouais. Elle essaye plein de choses. Et nous essayons aussi de se donner la main pour soutenir cela dans la limite des possibilités, bien entendu. Rien n'est facile, mais la volonté, c'est ça qui est mieux par rapport à toute chose. Donc, les bénédictions qui ont été formulées, je pense que, Inch'Allah, ta'ala, avec le cœur joie, le cœur ouvert, je pense que Allah subhanahu wa ta'ala va entendre ces bénédictions-là et que chacun formule encore à l'intérieur ces mêmes bénédictions pour donner la chance à cette affaire et puis à toutes les autres affaires que tout le monde en a au profond de son cœur. Donc, sur ce, nous allons commencer vraiment à bien demander à Allah subhanahu wa ta'ala de nous aider. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم لا حول ولا قوة إلا بك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو عمائك إنا وعصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى على جنتك جنة النعيم اللهم اجعله شافعا لنا وحجة لنا لا حجة علينا يا رحمن يا رب العالمين اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك عيشة خنية وميتة وسوية مرادا خير مخد ولا فاضح اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الحياة وخير الممات وثبتنا وثاقل موازيننا وثاقل إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا ونسألك أولى من الجنة اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعل القوات منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في دينا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا دما الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا هم الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجة من هوائس الدنيا ولا آخرة هي لك رضا ولنا صلاح ويسرت وقضيت يا ارحم الراحمين يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار بأعينك يا أرحم الراحمين لا حول ولا قوة إلا بك لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين Abinga sa da gi dossier ne re dongo beg ndara fo magina dossier ne re yende de
Et nous, on a la manière. Donc, vraiment. Ma mère, il m'attendait tout. Moi, je vais vous dire que je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Rigraba, je le fais bandeba, Doriba, Fundeba, Borreba, Tadeba, Mubara, Bindo, Mubara, Siamani, Toreba, Lokoba, Saladba, Bini, Amor, Bini, Nanabe. Donc avant, à Singeneki, Namema, que restaurant africain, en tout cas, Demondana, Andanade, ma falafé. Restaurant africain, self-service, IFA, e-service, etc. Adon. Hey, Luga. Hey, Luga. Il manque lui, il manque un servi. Prix qui est en bas. Et il faut que 35 dollars. Et il qu'il fait, je sais que. Han nous marie, il est gay. Moi, j'ai bien aimé les plats. C'est moi qui ai fait les rénovations du restaurant. Je suis l'homme à tout faire du restaurant. D'accord. Chez l'ami à Awa. C'est ça. Bon, merci. Il va passer un tour ici. Il va apprécier. Il y a toutes sortes de soupes ici. En tout cas, moi, j'ai aimé, trop aimé. Moi, j'ai du tadé ici aujourd'hui. Ça fait longtemps que je n'ai pas mangé. Je suis très content. Et je passerai tous les jours ici. Merci. Tous les soirs. Merci beaucoup. En tout cas, j'invite tout le monde de venir faire un tour ici chez ma tata. Ça va. Ils ne vont pas le regretter. Merci beaucoup. Alors, monsieur Daffé. Voilà, on n'aura pas grand chose à dire. Oui. On a bien mangé. Mm-hmm. Et c'était de la qualité. Mm-hmm. Et on l'encourage. J'ai précipitamment ouvert, je l'avais programmé depuis, mais là, alhamdoulilah, ça s'est bien passé. Je remercie tout le monde, la famille était présente, les amis, les clients qui ont tant attendu l'ouverture. Chaque fois, ils passaient pour demander quand est-ce qu'on ouvre. Vraiment, merci beaucoup. Merci pour le soutien. Merci au soutien de toute la famille, les amis. Et puis, je remercie Dieu de m'accorder cette grâce. Vraiment, à moi et à mon mari. Et à ma famille, vraiment, de me soutenir dans cette aventure. C'est une nouvelle aventure. Et je croise les doigts, je prie, Inch'Allah. Ça va bien aller. J'ai confiance. Et. Voilà. Merci. Le restaurant, les nourritures, comment ça est? C'est occidental, africain? C'est typique africain. Et j'ai des mets occidentaux aussi, des fast-food, mais à l'africaine avec mes touches personnelles que je rapporte, des épices africaines que je rapporte à un hamburger, à une poutine. Donc voilà, mais c'est fait maison par moi-même et voilà, fraîche, pas de surgelé vraiment là, on le fait et puis c'est un buffet. Chaque semaine a son menu. Chaque semaine il y a un menu qui est différent de l'autre et les gens peuvent choisir au buffet ou au pesé. Ceux qui n'ont pas le temps, ils choisissent dans le buffet. Ils le pèsent comme tantôt et puis ils partent.
Donc j'ai des mets aussi prêts à manger, congelés, que les gens peuvent prendre pour aller chez eux, faire les sauces déjà faites. Pour faire des accompagnements, il y aura des salades, des sandwichs. List.io